Leitlun hmun zakip ummi Chin TV duhdawttu nu le pa u le nau pawl nan dam cio maw? Chin TV in nan kut kan lo kai. Atu ka umnak hi kan thinlung sungah in luah khat biktu le kan sun vu, sun ni ka hlawh kan thinlung sung in ṭemṭawn biktu, kan khuaruahnak hmuahhmuah a laktu lawng si loin kan zanmang tiang ih kan manmi, kan siaherh zetmi kan nau le pawl zalennak dingah siseh, kan mipi kumkhua a daihmi nomnak, zalennak kan ngah theinak dingah nunnak tiang thap ih pum a pe awtu kan ralkap pawl hnenah a thleng. Khuitawk hmun ciah ka um ti cu sim a harsa ruangah tu ih ka umnak hmun hi an kawhdan Camp Rihli a si. Rihli, Camp Rihli sin nan zaten nan kut ka lo kai a si. Atu ka umnak cekci hi Camp Rihli ih kan ralkap pawl an umnak a si. Tu rei lo ah hitawk hmun ih kan ralkap hotu bik kan ti ding ih kan chief ti, army chief hnen ihsin hitawk hmun ah ziangtin an um, ziangtin an khuasa ih ziangtin an it, ziangtin an tuamhlawm awk timi pawl detail ihsin zoh tlang ding kan si. Himi video nan zoh tikah document pakhat rak zoh men lawng si loin himi na zohmi video hi na miphunpi thawn a pehtlaimi a si. Na duhdawtmi na sungkhat le na unau pawl thawn a pehtlai awkmi video a si timi thinlung nei in khuitawk zawn ah ka tel thei ding. Hi kan nau le pawl, hi kan duhdawtmi pawl an nunnak tiang liam in, thap in an sualmi zalennak ah hi keite ziangti zawng in ka tel thei ve ding timi thusuh awknak thawn na rak zoh dingah ka lo sawm. Ih tu ah cu khitawk lam an umnak ah kan army chief thawn thu ruah awk dingin ka lo hruai hngai ding in rak thlun dingah ka lo sawm. Dam maw? Aw, dam. Ai, Justin, dam ti. Ala, lam nasa kan lungawi tuk. Hinah hmun ah kan lo ra tong thei. Ih, hinah hi Camp Camp Rihli. Camp Rihli. Camp Rihli. Okay. Si, nehnak kan conak ding camp. Si, si. Ih, lungawi tu hi ramhlapi in keimah lawng si loin ti, ih, kan duhdawtmi kan Lairam tanta ih a suaktu, a lo siaherh biktu, an manglam tiang ih a lo mantu aiawh in ra thleng ka si. Hitawk hmun ah Chin TV in ti, leitlun ih a ummi mipi zate hnenah hitawk hmun ah a hmin in cu ziang ka ti ding, ralkap kan nei tiah kan uar aw zet sinain kan dinhmun taktak kha kan hmu lo. Ziangtin nan um, ziangtin rawl nan ei, ziangtin nan it, ziangtin ral nan do timi kha a hmun rori ah nanmah hnen ra thleng in mipi pawl an hmuh theinak ding tawlrel ding in ra thleng kan si. Caan in pek nan man lo zet lai ah caan in pek kan lungawi zet ti kha hmaisa sim ka duh maw? Ih hitawk hmun ih kan umnak hi Camp Rihli a si ih hitawk hmun ah hi ziangtik hrawng in si kan thawn thok cun hitawk hmun hi ziangmi ruangah Camp Rihli tiah phuah deuh ce a si. Cule hitawk hi headquarter a si ti veng tla kan thei ih ti hitawk ih a function umdan te kha malte mipi theih ding in sim thei pei maw? Aw. Hmaisa kha camp kha headquarter kan rak tauhnak kha Ṭhalpau kan rak ti. Aw. Sian Ṭhalpau kha ralrelnak thuhla le remcang lonak a dangdang ruangah hi lam ah kan rak thleng ih hi lam kan thlen tik khalah hinah kan thleng thei hngal cih lo ih hmun dangdang ah a remnak ding hawl in ih 2022 thla, January thla ihsi thok in hinah kan ra um thok ki. Aw. Cumi ah hi tui kan hmuhmi pawl hi ram hrul lirte rak si. Aw, hitawk ah hi thlamte an rak tuah ciami khimi innte khi ummi. Aw. Cutawk a hmai te ah kha thlam kan ṭhu ih leilung ah kan it cih. Cumi ten kan rak thokmi si. Hitawk camp umnak ah cu amah lawngte cumi hlanpi si khan ih Ṭhalpau camp timi headquarter camp kan rak nei dah ko. Mah lawngte khi ral buai le thuhla dangdang ruangah hinah lam kan rak cernak, himi camp pi ih Rihli camp ti kan rak cernak cu 2022 January thla khan a si ih. Ih a hmin pek dingah kha kan vun ngaihtuah tikah headquarter le si fawn kan ti ih, a dang camp dangdang pawl cu kan paralṭha hmin pawl kha kan pe rero by person by name in kan pe rero mi si ih. Mah lawngte himi cu headquarter camp bik kha si tikah minung pahnih khat name ih feh loin kan Lairam ih kan sunloihmi le kan suangmi pakhatkhat hmin in kan zate huap thei dingmi hmin pe lawlaw sehla timi kha kan rak ruat tikah ih upa pawl nih Camp Rihli tin ko sehla ti ih hmin Camp Rihli ti kan rak pekmi a si. Okay, a sunglawi tuk. Ziang thu dang hnakin Rihli thinlung zuk a cuangmi ka ti pei cu ti hardship a simi Rihli hmin laknak kan si, nehnak kan co lawng si lo, nehnak kan co hlan tiang khalah thinlung vek in ti fun khat, thinlung hmun khat, ruahnak hmun khat ih kan umnak ding khalah himi Camp Rihli ti ve ten thinlung ṭhatnak khal suahpi hram sehla tiah ruahcannak ka nei. Ih hitawk hmun ah ka ra thleng ih lamzin ka feh phah khalah siseh cun nan umdan tete ka hmuh tikah ti, lung tiang a hno zik lam hi cing in hi tluk in Laitlang ah kan mipi hrangah zalennak nan sual nunnak pek in nan pek awk timi ka rak hmuh tikah ti a hmun rori ka thlen tikah khi a caan caan le tla cu ram nuam ih um pakhat dinhmun in khi ka phuhrung awk, ka ṭuan tawk lo zia khi kan lo support thiam lo tawk lo zia khi tampi ka rak hmu. Ih cumi rualrual in hitawk ih mipi in zohtu pawl nih khal an thinlung sungah ti tu himi an hmuh rero mi kan nan inn le lo, nan ihnak, nan rawl einak, nan umnak, nan biakinn te pawl tla zoh in ti thazaang thar an laknak a cang ding tiah ruahsannak thawn nan hnenah kan ra thlennak a si. Hmaisa bik ah ka lo suh duhmi thu cu tufang ah hi kan ralkap pawl hin harsatnak tampi an nei ti kan thei. Sin le fen khal siseh, a uniform tiang maw, kan hriamhrei le kan cerek le a dang cu sim lo. Uniform le ih nitin te thleng awknak thil hman dai aw lo in kan um ti kha kan thei ih tufang ah mipi hnenah ti, ziangtin si kan current situation ka ti pei cu ti ralkap pawl ih an umdan le an sinak tete hi ziangvek in si an tohdelh awk timi te kha malte in sim thei pei maw? Aw, a si. Kan ralkap pawl hi kan rak dinnak kum khat a rak ti zo. Si. Hi tuini tiang ah kanmah lam ihsi pek theimi cu a mal ngaingai. Rawl ei ding hi kan pe thei coco cu si. Hi sin le fen ah hi a lawngten um lo dingin, cumi a nei lo deuh pawl hrangah ngaihtuah sak fang kha a si. Hi phone bill hman hi kan pe aw thei lo. Kum khat sung phone bill kan pek awk hi a mal ngaingai, minung an si ve ih, phone ten rak nei ve ih, cumi phone bill hman pe aw thei lo dinhmun kan si ih, kan dungte ah kha uniform kan nei lo aw tiah mipi hnenah kan au rero ih, mipi in in rak bawm ih, tu ah cu uniform tete kan nei. A cu hman cu duty caan ih voikhat vun hru ih a bal hnu cu vun sawh cun thlengnak um nawn lo. Cule sihdan an feh ih a ṭet, a tlek, thleng ning um nawn lo. Tivek kha si. Duty caan ah le uniform lo duty le rem fawn lo. Ṭan si caan kan ti ding ti hi fall in kan tuah caan tivek. Cuvek ah le a rak ṭul fawn ṭheu hi. Cuvek pawl ah kha zianghman kha mitui kan ti vekin kan, cule hrekkhat in in sut, zarh khat ah sa voi ziat nan ei in ti. Thei lo. A cang le cu sa kan ei ni, ziangtik ni kha sa kan ei ta si ta ti hi ruat ih ei kha kan si ṭheu lai ih, kan boot khal tu hi cuvek thotho uniform boot kan ngahmi tla sungkhat te kan ṭhuk ih, a ciar ah maw, a bal ah maw, vun sop ah maw kha vun thleng ding um lo. Hi cumi kel si. Cule kan ralkap pawl le hnaṭuan kan siang lo, camp sungah kan umter cih tikah kum khat sung cu paisa rak nei cia pawl khal an ei ṭheh, an kuva man le an thilri man cu rel ding um lo si mai. Support thei kan si lo tikah kum khat sung lai a va rei thlang tikah cu anmah kupai win ngui le an nei lo, anmah te kupai win ngui ti cu mah te ziang income hman an nei lo tikah cu a rei tikah cu khi an thawmhnaw thleng ding tu ih ziang lo lawng si loin ralkap boot lawng hman si lo ih punghman um ding ih hruh dingmi kedam pawl tiang kha an harsa ih tlunlam cun a theitawk cun a zoh rero ko nain khi minung pakhat pakhat ciar ih harsatnak ṭul mamawh kha kan ti thei aw cawk lo, kan tuah thei aw cawk lo cu si. Cumi kha si, harsatnak lakah cu si deuh bik ko anmah ih khi material harsatnak ah cu cumi cu si ko. Aw, siseh, lungawi tuk, tu khami thawn pehpar in ka lo sut duh betmi cu tu hi ralkap tam zet kanmah tawk ten cu Pathian zarah kan nei cu si khawh. Cun tu ka thlennak hi cu camp pakhat lawng a si. Cunah tu hi mipi theih dingah tunai kan harsatnak le kan ṭulnak kha a tam zet tikah ti hmun khat ah cu kan um ṭheh lo nain khi kanmah ih bial sungah tam zet in kha kan um ti ka thei. Cun a bik in hitawk hmun si loin khi mahte lawng pikpak zet umtu tete tla khan um ih transportation khal a har, tirawl chan awk dan khal a har, riahnak khal a har zet ti kha thu kan theihmi a si. Cumi si tikah ziang ka ti ding, nangmah army hruaitu bik lam dinhmun in ti, camp pariat hrawng kan nei khoi, a ṭih ciah cu si loin ti, ziangtin si khami camp dangdang tete ummi pawl te ziangtin si, information thawk in ziangtin si nan pehtlai awk, rawl te ziangtin nan san awk, an nat caan ah te ziangtin si nan tuamhlawm awk timi te mipi ih fiang deuh ih theih ding an sim theimi si maw? Okay. Lungawi. Camp hi tu himi Rili camp telin a zaten camp 12 lai kan nei ih. Mah lawngte a ṭah in zawng in kha battalion zawng in battalion pasarih ah kan kom. Okay. Hrekkhat kha camp pahnih ah battalion pakhat tivek, hrekkhat cu battalion pakhat kha camp pakhat ah kan ret tivek hrawng khan a um ih. Hi administration cu cuvek anmah battalion commander tete maw, brigadier commander tete maw khan anmah ten commander ih si tasin, khitin change of command tete in enkawl awk dan ten kan zoh. Cule hitawk hi Rili camp sungah hin battalion number 7 kan ti. Battalion 7 a um ih, cule headquarter ih office tla um. Ih kannih kha headquarter office ih ṭuanvo neitu pawl kan si ih battalion ṭuanvo neitu pawl kan si lo, battalion hi battalion commander tla um i, a khate khan a rak run ve kha si. Cumi kha headquarter ihsi khan i battalion tinte, a camp tinte kan ti pei cu ti a san cu location kha camp a lai location kan khuai ruangah administration kha cu i battalion cule tatmah kan ti Kawl cun hi brigadier kan ti ding maw, tatmah ihsin cule headquarter ti khan step tete kha fehmi si i, tatmah pathum ummi i admin kha feh ko nain location umnak cia ah cu kha camp 12, location 12 ah kan ṭhen aw si mai awl zong cun. Cumi location 12 i anmah le camp commander tete, camp tawan khan tete, camp in charge pawl, person pawl hnenah an ṭulsammi sumpai siseh, boruak pawl kha kanmah hi tawkah communication department timi um i, communication department, through communication department an ṭul an sammi ti vek tete, cule tlunlam ihsin budget tla tu cu in felfai ten in tuahsak i, cumi ah budget a lai, an ṭulmi kha paisa kha tlunlam ihsin ra tlak ve ten rak pek sung ti vek. Tlunlam in paisa rak tlak lawk lo si le, cumi karlak sungah paisa rak hleh ti vek kha headquarter in hna a rak ṭuan i, cutiin tu cu kan feh dan tlangpi cu si ko. Okay, si ngai. Cule khami zawn cia ti tu naite ah khan na mention mi cu yang si ti si le, hriamhrei lawng hman si lo kan sinfen le kan ei in tiang kha kan tlasam si khawh tu kan dinhmun ah kan ral doh cu sim hlah. I minung pakhat dinhmun in ral doh ding cu thinlung botcatnak thawn nunnak thau in an ra thleng nain an taksa a dam lo i an vitamin a kim lo ah cu meithal hman kha hi tluk ritmi meithal hman an olte khai theihmi kha si lo tikah nangmah ralkap hotu bik pakhat dinhmun in mipi a bik in US lam le ramleng um pawl nih ralkap kan bawm ning ti tikah khi thinlung ah malte laklawh deuh tu khi an um ṭheu, cerek le meithal hrang rori ah cu tiah khi malte harsa deuh tu khi an um tikah khami pawl hrangah te nanmah ralkap pawl i nan ṭulnak a dang zawng i an lo bawm theimi pawl hi yangmi a um timi an sim thei pei maw? Mitute kan relmi vekin kan tu hi budget zong in kan soi tikah ka rel thiang lo le cu an kat leh sal mai ding i, a rak lang pang a si le cu rel thiang ruangah tiah kan ngai mai ding i, Kawlram paisa in ting 2000 leng hi meithal hrang a tel lo, cerek hrang a tel lo. Cumi i kan ralkap pawl hrang a cemmi si. Cuman cu letri ah kan vun hmang ngaingai cu lunglung lo lo si maw ti le cu hi vek hi si. A san cu ralkap kha 700, 800 lai kan hun nei tikah a ṭulmi kha a rak tam tuk. Ei le in men lawng rak si lo, camp a rak si tu tla hi kan vun zoh ding kan hmu ding i, thli le ruah karlak ah a rak hik ṭheh, a rak kiak ṭheh, a rak siat ṭheh ti vek kha si. Amah maintenance hmannak tete cule kan bike pawl tla hi le hnu le tla kan zaih man le cu kan hmu leh ding i a kawrawng ṭheh, a siat ṭheh, a san cu lamzin kan vahnak a cian tuk. Kan Lairam lamzin ti patuan i rak sakmi vek si, cerbek le lungkhor karlak ah a ṭul, ṭhauhpuh rak ṭul, rak vah rak ṭul tikah cuman cu camp pakhat minung 100 leng umnak camp ah hi motorcycle hman ding hi paruk pasarih, pali panga te kha si tikah duty thleng awk ding i vun fehnak ding ah, siran vun fehnak ding hmanh ah kha dei aw thei lo. Personally bike rak kengna, midang ta rak sanna ti vek tete kha si. Cumi i, cule zan si tikah khuathim ringring um nga lo, phone te rak charge ṭul, meisa te rak eng ṭul, solar rak ṭul, ke battery rak ṭul, mi set a rak ṭul, datsi ṭul, ke datsi, petrol an ti pei cu ti, diesel pawl a rak ṭul. Cule khi mitu ka ti vek, ei le in nitin te rak ṭul ringring fawl thawn cun kha, olzong cun American dollar ting 1 ai tam hi kan hmanmi budget si ṭheu. Si rori, cumi zawn ciah ah kha mipi pawl tla nan lungfim, nan theih fiang zet thlang ding tiah ka ruatmi cu, laklawh zet in ti meithal hrang le cerek hrang rori ah tiah ṭhukṭhun deuhtu nan um khal le khami lo zawng in kan nau le pawl ṭanpi theinak tam zet a um timi kha an ralkap hotu bik dinhmun i a simmi kha a si. An uniform ah siseh, an nat caan ah siseh, an tha mal caan ah siseh, tuamhlawm awknak a ṭul caan ah siseh, kei cu a hmun rori ka ra thleng tikah an inn le lo zoh ah hi thlam kan timi hnak hmanh in a ṭha lo sawn. Kan thlam tla cu Laitlang i kan neihmi thlam pawl tla cu ṭha tein ti ṭhepṭhep in a um. Hi tla cu mizan kan thlen zan maw si, zan hnihnak maw si, ruah a rung sur ciamco i ralkap pawl an it thei lo, ziangahtile a hik ṭheh, an puan khal a ciar ṭheh, an pho tikah a ro lo bet tikah cu zan itnak nei lo in khan um. Cucingin nangmah le keimah le kan miphun hrangah ral do rero mi an si. Curuangah nang le kei nih kei US in ka ra i Chin TV zohtu in cu tampi nan thei zo ko i, nikhat ah Starbucks man fang 6 fang 7 hmang ringring nu le pa dinhmun in khami te kan colh hmanah minung pathum pali i an thlakhat eimi kha cu duhtawk in kan bawm theimi a si. Curuangah hinah hmun i Tui nan hmuh rero mi an ihnak siseh, an rawl einak tete, an motorcycle sia tete le an inn le lo ṭop zet ih a um rero mi nan hmuhmi pawl hin nan thinlung lo rak tham hram sehla, kan duhdawt pei, kan siherh pei, kan zawnruah pei, nangmah le keimah ih kan ti thei lomi, nangmah le keimah ih hmailam ah feh in kan do thei lomi, dothlengnak kan miphunpi kumkhua in a zalenmi miphun kan si theinak ding ih a ṭuan rerotu kan nau le pawl hi kan siherh hram pei ti kha hitawk hmun in kan position thar kha cu Chief of Staff a si, ralkap hotu bik a si khami a hlan cu Force Chief kan ti, Force Chief lawlawng kha ka in a kel nan tu kha cu Chief of Staff ih a run sim duhmi kha si. Tu cu ziang kan tuah ding ti si le zaangfah tein rem na ti le ti, khoi tawktawk ah maw in hruai awla tahṭhimnak ah ziangtin nan khawm, cun ziangtin nan it ti vek tete kha nangmah in hmu awla cutin mipi pawl nih tla rak hmu dingin kan feh bei ve pei cu ti. Ok, lungawi. Awle. Chief, tu kan fehnak hi nan khawm awk ṭheunak a si tiin ka thei ti. I vun zoh ah cu thli nih tla hawk nasa bang ti. Hi nan khawmnak hi ziangtin si nan khawm dan hi in sim thei pei maw? Zarh khat ah ziangtin vek nan khawm ṭheu, ral le nan do phah ṭheu tikah tu ral ti vek a um lo caan si le kha ziangtin si nan khawm, cun ziang ven caan nan hmang, cun hitawk biakinn ah hi nan zate nan khawm maw ti? Himi biakinn nan hman dan hi fiang deuh in sim thei pei maw? Awle. Colhni hi a tlangpi thu in Thaithaw khua ah khawm kan nei ṭheu i khawm pungsan program pangai. Hi cumi ah a leng i pastor tete ti lo le kan organization i pu le pawl in ra hmansak thei le in hmansak ṭheu i. Cumi lo ah hin ni zan tinte hi zanlam nazi 6:30 hrawng ah hi kanmah te devotion hitawk ummi pawl kha kanmah tein kan nei ṭheu i, cumi ah a leng i duty cah lomi le khi post dangdang i feh lomi hitawk i nauhṭan i tang pawl kha khawm, devotion zan tin kan hmang ṭheu si. Lungawi. Aw, si ngai, himi biaknak thawn le zumnak thawn pehtlaimi si tikah ti ka thinlung sung ra suakmi cu kan nau le hi kum no tete, kum sim ṭha lo, kum kim lo ka ti le an fiang ci ding, ramleng pawl nih cu kum kim lo tam zet tla an ra si khaw. Hitawk an ra thlen tikah mentally siseh, physically, spiritually khi an thinhar le an zum vek a cang lomi tampi a um ding cu a fiang si khaw. Khami vek lah te himi zumnak lam i hitin nan kilkhawi awknak hin ziangtluk in a ṭhahnempi tiah na ruat? Aw, si. Mitu na relmi khalah tel cia zo i khi an rin dan ah cu harsat ding ti cu an thinlung ah cun an thei cia ko nain a tak ram an thlen tikah thadawng ve ṭheu, an beidong caan ṭheu ah kha Pathian thu then sim awknak um lo sehla cu i kan nitin kan duty min men cu i ni hnih khat hman daih thei lomi thil kha a si. A san cu i ziangmaw tlukin thinlung ah preparation rak nei cia khal sehla a tak ram ra thleng tikah i nitin ten ton dah lomi harsatnak phunphun tong tikah cule duh vekin hlawhtlinnak le mithmuh ah um zut zo si lo tik fawn ah cu cumi i kannih hrang i kan hnem awk theinak um sun cu hitawk Pathian thu thawn bak lo cu zianghman kha kan hrangah beiseinak dang kha um lo i kan beiseinak um sun cu Pathian lawng kha si i Pathian thu ah le Pathian i huham ah le Pathian i thukam lawng kha kan hrangah cu in fehter romi encouragement si pakhat si ko. Okay. Lungawi zet i hinah nan, hihi nan pulpit si pei cu ti? Si. Aw, nan pulpit a sang zet e khoi. Keimah thawn cu har deuh ding e. Nang khal a sang deuh ding, na sim lem lo si ding e, hi khoi si. Hiti hin si ka sim ṭheu. Aw, hiti hin. Zaangfah a ṭha lo lo. I lungawi, nan bang hmel tuk i ti, nan khuaruah har tuk i hata, nan khuaruah caan, har caan tam tuk i hata ka vun thlak ta men. Tu ka hmu her zet mi cu ti, ziang lo tu kan naunu tla lo kil in thlun rero i kan lungawi zet i numi pawl tam zet an um kan camp sungah. I mipa hi cu poi tuk lem lo i ti. I khami mi nu pawl kha hinah hmun ah hi a hlei lai in himi hman ah an um ti kha ka thei i ziangzat hrawng si an um, cumi ṭheh le ziang ka ti ding, an ihnak ti vek le an um dan hi mipa hnakin cu nu kha cu ṭulhaimi le a tam tikah ti in hmuh theimi si maw, kan zoh thei maw, ziangzat hrawng an um? 20 hnuai si, ti cia rel cu a mawi lo deuh ding ruangah 20 cu kem deuh lo. Hinah camp pakhat sungah cun camp dangdang kha hmun dang si ding. Aw, hi an ihnak. Si, kan nunau kha ralkap luban deuh ah nunau an rak um lawk lo i mipa deuh lawnglawng kan si tikah nunau le mipa kan bang awk lonak tete harsatnak an neihmi kha direct ih an rel ngam lomi tete tla um ṭheu ko ih, cumi ah cu kan organization ih nunau ummi kan siamah tete pawl nih, thawknak ah cun in rak bawm ṭheu ih, nunau hrangih a ṭulmi thawmhnaw tete tla siseh, khi, thil rak ṭulmi extra kan ti pei cu ti. Cuvek thu ah tla kha, anmah hrangah cu kanmah hnak ai extra an harmi kha um ih, cule nunau an vun si tikah mipa vek ih duhduhnak ih daibawl lawk mei kha rak theih lo ih, cuvek le khavek tete thawn kha, anmah hrangah cu extra challenge an ngahmi harsatnak tete pawl cun um ko. Si ngai, tu hi a sung rori ka rung um tikah, nu pakhat pa hman ih a har nasa ding ti khi ka fiang ih ti, nu hrangah, nunnak thap rori in zalennak sual in an rak pok cu a si si khawh ih, ziangvek va si khalle an ruahnak hnak cun a dang ding tikah ti, nangmah a bik in nu ralkap, kan numi ralkap pawl ih an ra thlen hnu le training an luh hnu le a takram an ra thlen hnu ih an harsat ce bik le an ruahnak vek a si maw si lo tivek na hmuhmi pawl te ziangvek pawl an si pei? Aw, kan minu ralkap pawl hi an fak um nasa. Enah an ra tikah rawl ka ra suang ding ih ti ih ra kha an si lem lo, thawmhnaw ka ra sop ding ih ti ra kha si lem lo. Keimah rori nih ka kap ding ti thinlung thawn ra deuh pawl lawnglawng hi an si hai ih, a cang le cu a buaithlak zik lam. Kan meithal nei in le tlin si lo ih, kan ralkap neih kha le, mipa cakvak deuh rual kan ti pei cu. Cuvang pawl hman kha kan duh vekin kan thlah aw thei lo ih kan meithal neih zat ruangah. Training an lak lai ah tla hi ka rak zoh rero ih mipa nunau training khat an la. An sikan pakhat hnuai ah a si. An tuahmi pawl tla khi video kan rak zoh sal le cu kan hmu ding ih an tuahmi khi Linchin Khan pawl khi fitness, body fitness pawl tla the same si an tuah. An tlan khal le zing an thawh caan khal bang aw ṭheh. Daih ṭhu an tuah zat khal bang aw ṭheh. Rori ih fitness ih a rak tuahmi pawl an si ih, lehlam zawngah cu, an thinlung lamah cu mipa hnak ai in zianghman kha an tlaksamnak um lo, mitui ka timi physical ih bang aw lo ruang ih harsatnak mi kha si. Oh, wow. Lungawi um tuk, mipi pawl in theithiam la kan suak ṭul ding a bang ih a ti le tu hi thli hrang nasa ih hi, a tlun lam tiak pawl tla a hik aw zik ih ti, hiti rori a si ih, ol lo nasa ding an umnak pawl in hmuh siang ih kan lungawi. Mipi pawl khal tunai nan hmuhmi pawl rori kha, kan numi pawl a bik in mipa cu ziang khal lo le physical in kan cak deuh te ruat aw hrih ko sehla nu dan khal an nei, bang zet cingin, zalennak rori sual ding an ra thleng kha si. Nan thinlung lo tham cio hram seh ti kha hitawk hmun in, vei tampi ka sal duh sal. Ih tu hi Chief zangfah tein ziangvekin rawl an suang ih ziangtin rawl an ei ti khi, keimah rori khal ti, ka ra hmu cun ah, mipi pawl ih hmuh thei dingin nan rawl suannak tak in hmuh thei pei maw? Okay, okay. Nga tu ke, khi lam. Oh, kan feh pei cu ti. Okay. Sile ti, tu nan rawl ei dan hi ziangtin si cun ziangtin rawl nan suang, zo nih a suang, ni khat vei zat hrawng si rawl kan pek thei punghman timi. Aw, tlangpi thu hin ni khat hi, voi hnih hi si bik mai ih, lai dan ih, thaithawh le zanriah kha si ih, a cang le duty kan nei deuh le hna kan ṭuan tam deuh caan ti vek le breakfast, heavy breakfast hi kan pe aw ṭheu ih. Cumi heavy breakfast lo bak kha cu sang ti vek, hmuk ti vek, coffee ti vek kha cu kan pe aw thei lo. Curuangah malte, sun ih, hna vun ṭuan deuh, ṭul caan heavy hna ṭuan ṭul caan si vek le cu breakfast kha malte heavy deuh rawl ṭhamin caw ti vek tete maw? Kha sisin caan kan nei cu lo ah cu punghman kha rawl kha thaithawh le zanriah a si tlangpi ṭheu ko. Cucu tu kan hmuh rero mi hi nan rawl suannak pawl, an pakan kholhnak pawl si cun khuhkheng tete cu, steel tete nan hmang ti. Si, si, si. Kha kha siat har deuh. Siat har deuh. Ṭha zet, lungawi zet. Tu hi ziang lo, in hmuh hrih awla tiah netabiknak ka duh zetmi cu kan unau pawl, nau le pawl an khawnde awk ah hi ziangtin nan tuamhlawm awk, cule, ziangtin si nan zohkhen awk timi ka thei duh zet ih, clinic ka ti ding maw, sikhan ti vek nan neihmi a um maw? Aw, um ko. Hinah, CDM nurse tete pawl in a man man khan in rak umpi ṭheu ih, cumi ah damlo tete cu cutawk kan piah ṭheu ih, kanmah cu CNO sikhan kan ti. CNO sikhan. Si ngai feh theih si maw? Aw, si, khi lamah si. Okay, kan feh pei cu, okay, lungawi. Si ngai nan sikhan cu nurse pariat hrawng nan nei pei? A cang le pahnih, a cang le pakhat si ṭheu. Nurse a ku kan ti pei cu ti. Cumi tete khan an ṭuanvo an laksak ṭheu. Aw, Cucu anmah kha CDM an si, hitawk ah an ra um cih top ve kan hnenah an ra tel cih top tinak maw? Aw, si, CDM an si ih anmah an pek awk thei caan caan sung kha a hlehciah tein an ra um ṭheu cu si. Aw, si ngai. Delhi lamah siseh, cun Aizawl a bik in Aizawl lamah hi nasa tein kan nau le hriamhma tuartu pawl kha kan rak hmu phah si khawh maw? Khami pawl kha cu khatawk lam an thleng zo si khawh ih punghman in teh yang vek hrawng si, tu hinah hrawng himi si khan ih kan yang lo mi pawl deuh hi zo vek pawl an si, yang vek pawl si kan tuamhlawm ṭheu bik. Aw, a tlangpi thu in hitawk camp lawng si lo ih, camp tin ih um sikhan pawl hi, kan khawng awk caan ih a hmaisa bik kan va thlennak hmun maw? Ke ti vek, mei ih kah ngah timi ti vek, khawng awk a pangmi, bom ih puak ngah a pangmi ti vek kan dungtla kha, lenletci kan san tikah kang ṭheh ti vek tla kha um. Aw, si. Cumi ah hmaisa bik ah cu hinah si. Aw. Cule damlo pa ngai kan ti kei cu ti, luna awmna, taksa, pakhatkhat damlo um si le cu, hinah nih kan zoh ih hana ti vek. Cumi ih hitawk ih si ih vai dam theimi kha dam ih, dam thei lomi kha anmai refer nak in khinah ramleng lam feh cu si. Aw, si ngai cu hinah hi hmun kip ah kan camp kip ah sikhan hi kan nei maw, maw hinah bik lawng ah kan nei? Hinah sikhan neihmi camp hi, camp hnih thum hrawng cu um hitawk a pau in maw, hitawk tel in. Ih, cu si le cuitawk hi tum bik deuh si pei cu. Aw, si, a tum bik lak ih pakhat cu si ko. Aw, hihi kan camp ti. Si. Si ngai, CNO, sikhan, si rori. Ih, wow, hitawk hi kan damdawi inn kan ti maw? Si ngai, si ngai, lungawi. Ih, Pathian nih khal in humhim ning ih ti, sikhan cu a si nain, zohkhen ṭul le tawm awk tampi um hram hlah sehla ti cu, Chin mipi kan thlacamnak si sehla ti. Ih, Chief, caan tampi in pe ka lungawi, mipi pawl khal, ra zohtu pawl khal nan diriam zet ding ka zum, kei tla cu hinah hmun ka ra thlen tikah hi, a hlanlai ka rak ruah dan le ka rak hmuhmi thawn a bang aw lo, a thleng aw ṭheh. Ka seherh awknak kha, ka seherh ngainak khal a pung, ka duhdawtnak khal a ṭhang, ka lainatnak khal a karh. Curuangah tu hitawk hmun ih a rak zohtu nan zaten khal kan nau le cu hihi a si mai. Nehnak kan co lo cun hihi a si mai. Cun kan ṭul tengtengmi le a cang suak tengteng kan sual dingmi cu nehnak rori a si. Cunain khai nehnak kan ngah theinak dingah cu anmah lawngin a ngah lo. Na ṭanpinak, na sum le saw, na thazaang peknak, na thlacamsaknak a ṭul. Curuangah nangmah rori kan lo ṭul ti kha, USA Indianapolis inn sungin thu lo ra sim sila a hmun rori a ra thlengtu nih an ṭul taktak a si ti kha nan hnenah zaangfah ka lo run dil duhmi a si. Cunah Chief zaangfah ten ti, yang ka ti ding hinah leilung tlun ih tha a lo rak pe rerotu na ralkap pawl na CNDF siseh, cun nan kan CNO ka ti pei cu ti, kan cozahpi le kan ralkap pawl tha in petu zate hnenah na cah duhmi, na sawm ngiar duhmi le na ngen duhmi pawl kha in sim thei pei maw? Aw, awle. Mitu ka relmi hrelhmi malte vun peh ta sehla ti, hitawk ah kan ralkap pawl lawng si loin kiangkap khua ih mipi damlo pawl khal kha hinah an ra piah aw ṭheu timi te kha ka run rel phah duh ih. Cule thucah duh ah cu tu kan tuah reromi hi dothlennak a si. Dothlennak kan tuah tikah zo pawl nih dothlennak kan tuah ti si le cu meithal a kaitu pawl lawng kha a si lo. Dothlennak kan tuahmi timi process pi ah hi thil process pakhat pi a si. Cumi ih process ih telmi pawl kan zate kha dothlennak ih process mi si. Cucu amah uico pawl tla in Kawl uico ka ti men ṭheu ih hrekkhat cun a chief dinhmun rori cu lawmam na rel cun ti ka iang lo tuknak ah kha si an phu tuk ko ih kan mipi an ti zonzai zia vun ngaihtuah tla cun cu ai hman ih vun rel ding mi hman hi a duh um zet ih. Ih cumi kan ral pawl ih an zohnak ah hin ziang maw tluk ha himi process an poimawh a si ti le cu hriamkaitu lawng kha si lo. Thawhlawm thlak an theih hmanah thawng an thlak cih. Cucu thawhlawm te hman hi ziang maw tluk ha dothlennak ih process a poimawh zia ti cu kan ral pawl in an thei sawn. Cuvekin himi dothlennak process pi ah hi, ziang an ti ding, kan zate ralkap ṭuan thluh sehla kan do neh thei lo. Kan zate ralkap ṭuan thluh sehla zo nih a dang, kandah dang pawl kan ti pei cu ti, zo nih ṭuanvo in laksak ding. Zo nih sumpai in pe nawn ding. Zo nih a lenglam ihsi rak bawmtu kha um nawn ding. Ti vek kha tampi kha um. Cu lawng hman kha si loin tu khal kha, kan cozahpi ding theinak dingah, mipi cozah a ding theinak dingah, ralkap pawl in ral an do ih, cuih ralkap pawl in ral an domi hmanah ralkap sung lala hmanah a hmai va kai ral rak dotu an um, khin rak duty post tuah ih, post rak tuah ih rak kiltu an um, cule security rak latu um, inn lamah rak um ih rawl rak suangtu um, nauhṭan ih thil ṭulmi, letnet yeikha ṭhauhpuh rak bawmtu an um, rak cawltu an um, rak cawl ti cu rak cawl sung ih rak tuahtu pawl an um ih electric lam ṭuanvo rak latu an um. Kanmah sungah maw electric lam tla, pipe lam ti vek, mei lam ih rak ṭhuantu an um. Ti vek khan kha kanmah le kan hna cio kha ralkap sung hmanah khan bang aw lo. Hi kan thinlung ah cu kanmah ralkap sung lala tla kan sim rero. Ih hmai rori meithal ih hmaton ih kap lawngah ṭawlhai ih tuah le ral do ah khin kan nei aw ṭheu ih cumi kha a si lo ih kanmah kan ralkap sung lala tla kan sim. Cu hmanah kannih ralkap kha a kha lawngah a tawk lo. A dung ih management a tuahtu kan cozahpi ih hnaṭuannak tla poimawh zet. A san cu cuimi hnaṭuanmi beisei ih kannih ral kan domi si. Kan ral pawl thi seh ti men kha kan ral donak san a si lo. Kan miphunpi cangkang seh, kan pinya-i ah siseh, chiama-i ah seh, a phahsa a ya ya ah, mi bang mi can kan si theinak dingah timi kha si. A cumi ih a dunglam ih hnu rak thlurhtu kan rinsan thei dingmi kan nunnak kan thap ngamnak san cozahpi kha a hnget a ṭul, a cak a ṭul. Cuak thotho in cui cozah cu mipi aiawhtu si ruangah cui a mipi lala in himi dothlennak ah kan tel a si, kan duh a si, himi dothlennak nan tuahmi hi nanmah te lawng tuahmi si lo, kan aiawh nan tuah a si ti thazaang peknak kha a ṭul tuk, a poimawh tuk. Cumi um lo le cu kan bang. A bang thlak ngaingai mi, kan nau le cu thei lo, keimah cun ka bang ngaingai. A san cu kan donak san bik kha kan mipi hrangah a si. Kan mipi aiawhtu kha hinah cozahpi si. A san cu ralkap in sipuai tuah ciamco ti vek, ralkap in pinya-i pawng ṭheh phaw ti vek, ralkap in chiama-i kawng ṭheh phaw ti vek, ralkap in thil dangdang khi ukchuk ih vun tuah ti vek kha a ngah lo, a rem tla rem lo, thil cang theimi tla si lo ih, cumi rak tuahtu um lo ih, cumi planning um lo ih, cumi ih vision um lo mipi ralkap pawl kan nunnak a lakah thi dingmi kha le a cang thei fawn lo. Cumi ṭhate felfai tein a tuahtu ding CNO pi khal in amah a hna a theih ṭul ih, CNO dunglam ih ummi kan mipi pawl khal in kha kha kan cozah a si, ralkap pawl kha kan ralkap a si timi kha thinlung lawng in si loin, kaa lawng in si loin, practical rori ih kan mit rori kan hmuh thei ih a lang thei kha a ṭul nasa timi te kha a sawm aw duh, lungawi. Siseh. Lungawi, caan tampi in pek ih Pathian nih nangmah thawk in ralkap zate le kan cozahpi khal thluasuah pek in a rei hlanah nehnak in coter hram seh ti cu nehnak bik ah ka thlacam le thaduhthah sisehla tampi ka lungawi, Chief. Le, lungawi. Okay, lungawi tuk. Le.